sigur Angel Barce y tambe Gerda. Tremendo pa nos ta den e programa aki. Awe meinta mi ta hunto cu Dennis Chirino y e tema aki ta un tema cu Dios a duna mi hopi aña pasa. Sí, masha masha danki señor Capelán Martina. Pa nos ta un honor pa tin señor Pastor Norvin Capelán Martina hunto cu e otro invitado cu djis nos ta bay tene mas di dje. Manera nos a bisa awor ei, señor Norvin Capelán Martina no ta un desconoci at all. Asina nos menciona Capelán Martina, nos tur ta pensa mesora riba. Prizon. Asina mes. Señor Capelan a caba di bini for di exterior, anto conta nos kico e biaha aki den exterior a encera. Bon, bia mas, masha masha danki mes pa e oportunidad aki. E biaha aki ta uno sumamente importante. Mi ke bisa ta for di aña 2000 Dios a kuminsá inspirá mi profundamente, anto hopi di mi mensahenan den dje ta bin e tema speransa bibu. Pasobra si un hende no tin speransa ta un hende morto. Nos tur mester tin speransa. Anto ora nos ta papia di speransa bibu, p'esei mi ta contento cu loke Angel Barsi bisa ora te riba e pregunta di Gerda, cu ta Cristo Jesus so por duna nos e speransa bibu, pasobra e speransa di bida eterno. Amen. Pasobra riba e mundo aki nos ta peregrino. Kico ta peregrino? Peregrino ta pasahero. Ke men ta pa un tempu kòrtiku nos ta riba e mundu aki, pero tin un bida eterno, un bida ku goso, un bida kaminda no tin sufrimentu mas, kaminda no tin malesa, kaminda no tin maldishon, kaminda no tin pena. Anto einan nos ta felis pa semper. Anto einan nos ta gara. Anto esei den tur e mensahenan durante 37 aña m'a trese esei tantu na Kòrsou i tambe na Hulanda, Surinam, diferente parti di mundu te hasta Singapur ku nan a invitá mi. Anto awe mi ke papia di e 12 prizonnan ku m'a bai na Hulanda. Ok. Bunita, bunita. Bon, e ora ei un ta nada nos por tende e parti ei, pasobra ya nos tur a kuminsá bira ansioso ta kiko ta, kon a bai. Anto ta fásil pa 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 haña akseso na e prizonnan ei? No, sigur sigur na Hulanda, otro parti di mundu tambe pa drenta prizon, Nan tin ku haña konfiansa den bo si bo ta bin di pafó pa nan por invitá bo. Te hasta e e dominees na Hulanda mes tin di nan ta bai tres pa kuater prizòn. Anto ami di Kòrsou tin e privilegio awor ke tin mas ku shete aña ku nan ta invitá mi na dies prizòn en aki te hasta na 12 prizòn. Awor mi ke konta un pida kon e kos a kuminsá. Pasobra tur kos tin un kumienso. Pasobra bo bia un ta mira un algu pero tur kos tin un kumienso. E komienso ta kaminda Dios a papia ku mi klaramente bisa mi ku ami mester kere den loke e ta bisa. Te men ora Dios duna un hende palabra, nos tin ku kere e palabra ei, anke e ta parse manera imposibel. Sorry, e palabra ei ora den pastor su kaso ta Un mandato? Sí, e ta un mandato clave. P'esei e no ta un trabou cu mi a traha como capelan, pasobra awor mes mi tin dieskuater aña cu mi a baha cu prishon, pero mi ta mira tog cu Dios a keda habri porta ketu bai y tur honor y gloria na Dios, manera señor Anga Barce mes a bisa den su oracion. Sí, nan ta bisa cu nos ta ba, ke mende ora bo ta sirbi Dios un di bamento cu tin penshun, no? No, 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 no. E ta un yamada, e no ta un trabou. Anto e mi ta bisa e palabra mesora pasobra ki rato tòg mi ke duna mi ruman Dennis Chirino mas tantu oportunidat pa papia awe, mi a papia basta mi a kaba den e programa aki. Pero e palabra ku Dios a duna mi ku ku mi ke duna e oyentenan ku ta skucha awe meinta ta, Dios ta papia ku tur hende. Siña E ta bisa na hulandes, Onderscheid kiko ta bini di Dios, kiko ta bini di e malbado i kiko ta bini di hende. Pasobra tres bos tin, e bos di Dios, e bos di hende i e bos di diabel. Kua bo ta skohe pa skucha? I mas tantu bo bai den e Palabra, bo laga e Palabra papia ku bo, bo ta mira ku tur loke Dios, e palabra na hulandes ta bisa openbaar, Dios rebelá na e hende ta bira realidat. Meskos ku mi tin sigur e presioso bunito trabou ku boso ta hasi awor aki den mediko ku tur e vitaminanan e tremendo, Dios a rebelá boso esei. Mi ta kòrda ku ántes ku boso ta kore ku outo ku eseinan bin, pero boso a keda ku e speransa, si no nunka bosonan por a yega dje leu ei. Bèrdat, si. Ta bèrdat? Bunita, si. Eksaktamente. I asina e ta pa tur hende ku ta skucha. Bunita. Abo tambe tin algu spesial Ku Dios a duna bo. Anto e mensahe e aña aki ta, ku bo bai Hulanda kuné ta, Hoop volle toekomst, e speransa bibu ku nos tin ku tene na dje, ku tur loke Dios bisa bo, e si ta fiel pa kumpli kuné. Kere bo tin ku kere sin mira i lo bo risibí den bo spiritu pa e por ba bira den natural. Nunka Dios no ta duna un palabra Anto despues Dios ta cambia palabra, hende ta cambia palabra, pero e palabra di Dios hamas y nunca no ta cambia. Awor, segun nos a tende pastor ta papia asina capelan, e ora ei ta te mensahe a bai hiba na Hulanda den prisonnan, pastor a bai predica einan of a cada a bai bishita e e e prisoneronan, splica nos cu por a papia personalmente cu nan con e cos a bai. Sí, el a kuminsá Anto, mas. what was the outcome? Mas ku el a kuminsá mas ku 37 aña pasá den e prizòn ku tabata masha kruel mes akinan, ku por sierto mi ta kere Dennis mes por menshoná algu di dje awor aki. Pero e kos a kuminsá ku e palabra aki ku Dios a duna mi, En gij geheel anders, gij hebt Christus leren kennen. Abo kompletamente otro, ba siña konosé Cristo. Cristo e speransa di bida. Duna hendenan E speransa pa nan biba ku gran spektativa. I kon nan risibí esei? Tantu aki na Kòrsou komo na Hulanda masha masha habrí mes. Por ehèmpel mi bai di mi ta menshoná tur e nòmber di e prizònnan esun di mas kruel ku tur hende sa na Hulanda ta esun na Vught. Kaminda eidan tin masha hende sera ei den e prizòn ta asina grandi ku bo por kore ku outo ei den asina grandi e ta. Pero tin hende asina Ku straf haltu, ku tenshon ei den, anto kon nan ta risibí e mensahe? Ta netamente ora mi a papia di e speransa bibu, anto e aña ke mi a laga traha, si mi bai mi ta laga un regalo atras ku nos mes ta traha, mi a laga un eks detenido traha esaki, anto e ta bisa much more blessing. Anto esaki mi a duna na kada un di e prizòn ku mi a bai, anto e nan a gar'é much more blessing. Aki rato Gerda mes por mira e ta traha di kosnan simpel, pero e ta duna bo e speransa bibu den dje. Ku esei nos ta mira tambe e anker di amor ku nos tin mester Pa nos por bria den e mundo aki. Sí, i Amen. algo Ta bon asina. pa por mustr'el tambe den e camera. Sí. Ya, nan ta hise así aki, Sí. nan ta mir'é, tene ariba, bunita. I Sí. algo asina traha na man, bo sa bo ta aprecia masha Sí. hopi mes, sí. Nos oyentenan por tira un bista, ya, Sí, masha esaki, bunita. esaki ta special pa, pa Gerda, e ta keda. Sí, Sí. masha masha danki. E ta bunita, e ta E ta un bunita. lugar sigur den mi curason, anto un lugar bunita cu nos por Hasi bon uso di dje. Señor Capelan no a bini su so, manera nos a por comprende caba oyente. Señor Martina por a introduci e invitado di honor na nos oyentenan. Pero pa prome ke esei, Capelan ta papia hopi di palabra, palabra, ta bisa e palabra aki yami, bo ke men di palabra di Bijbel, boso bo ta pone man riba e Bijbel? Sí. Den tur e Sí. shit tin. Capelan a bin cu un Bijbel dan. Sí, sí, no. Sí. Tur e tur caminda Sí. cu bai. Sí. Tu, semper bai e nan ta mira mi cu un tas, den mi tas semper bai e Bijbel kite. E tas Amen. ki bai Amen. tur caminda cu mi. P'esei Amen. bo ta mira cu e ta, e ta usa. E ta usa bo. E ta usa, Sí. e ta mi, mi, mi militar arma esaki ta, e arma Amen. militar esaki ta, e ta mi Bijbel. Anto semper bai mi ta referi na e palabra. Mi no ta predica sin mustra e palabra. Amen. Awor, Capelan a bisa tambe, Na Hulandes awor ei, U hebt Jezus leren kennen, ja, en leert anderen dan, nu dan over Jezus, ja. Awor ku bo a siña konosé Cristo, ja, abo awor bai siña hendenan. Bo por ripití esei pa nos sabi kiko ta nifiká pa abo? Kiko nos tin di komprondé bo esei? Pasobra mi ta mira bene, ami a komprondé, laga bo mes bisa. Sí, ta ora mi a drenta den e prizòn akinan e e tempu e aña ochenta ke ta ta un prizòn masha kruel mes, anto mi ta kana banda e wak komo nan kaminda yega e mata hende masha kruel mes, anto e riba mi a tende e stem di Señor a bisa mi, En gij geheel. anders. Gij hebt Christus leren kennen. Abo completamente otro. Bo a siña conoce Cristo. Siña e hendenan aki conoce Cristo. Siña e hendenan aki lesa e palabra. Siña e hendenan aki haci oracion. Anto e den e tempo ey mi a drenta como sportleider, instructeur, nan a declara mi loco pasobra ken ken ta bay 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 cuminsa sportles sportles haciendo oracion lesando Bijbel. Pero Dios di ku mi, Abo kompletamente otro. No bai manera e kosnan humano, un spotlight ta kuminsá ku rèk en strèk, warm up k'asina. Abo kuminsá habri bo Beibel, abo kuminsá hasi orashon, i mi a bisa ora te e nan a deklará mi sportleider loko, pasobra ata abo ku Beibel habrí, ata abo riba rudia ta hasi orashon, pero Dios di ku mi, Perseverá. Keda perseverá. Anto si mi mira te na unda Dios a hiba mi, for di e prizon aki te na Singapur, Beijing, China, Australia, Hulanda, tantu mi por menshoná tur wak pasobra ta tuma muchu tempu. Pasobra awe mi hende mi ke laga Tur e lugarnan, tur e lugarnan kapelan a bishitá den tur prizonnan? Si, anto wòrdu invitá tambe na konferensianan mundial na Canada, mas ku 150 pais. E pais Kòrsou su bandera a a waya einan tambe. Amen, P'esei amen. Blue Wave no ta wòk ei no. Fala kuminsá Blue Wave tin hopi tempu ku Dios ta Sí. operá no solamente den deporte pero tambe riba hopi tereno Dios a laga nos bria. Amen. Yes, aha. Danki, danki Sí, Kapelan. hopi danki. Nos ta bay pasa e microfono pa e otro invitado. Nos ta sumamente contento cu señor Dennis Cherino a tuma e curashi pa bini Radio Delta awe mahinta pa bin conta su testimonio di bida. Na prome lugar, ken ta señor Dennis Cherino? Na prome lugar, gloria na Dios. Danki pa e oportunidad cu mi por ta aki hunto cu boso pa comparti. Dennis ta un hoben awor aki, na momentonan aki mi tin mi mes compania. Dios a bendiciona mi di un manera special. Pero. Nace na Corsou? Si, corecto. Nace na Corsou. Awor aki mi tin 36 aña di edad. Yòn! Hoben, hoben. Si, anto, ya, mi tabata un hoben, mescos cu hopi hoben cu mi ta mira awendia, cu tabata den e mundu, anto, toevallig anteayer mi tabata papia cu mi yu na telefon, anto mi ta purbi puntr'é kico ta su inspiracion den bida, kico e ke haci, e tin diestres aña caba, anto mi ta puntr'é, osea, ki direccion bo ke cue? Anto su contesta ta manera, no, mi ke haci esaki, pero si e no work out, e ora mi ta bay gewoon traha unda cu ta pa mi por gana tiki cen pa mi por haci mi Survive. cosnan. Anto mi ta bis'é cu ta netamente si mi tambe tabata pensa e tempo ey, anto cu a lidia cu mi bay drenta camindanan hopi malu, cu a pone cu mi a yega asina leu te cu mi a cay cera na aña 2010. Pero mi tabata un mal hende. Anto t'esei mi ta bisa awendia tambe, nos niun eigenlijk no tin intishon di ta mal hende, pero nos ta bin for di un naturalesa pekaminoso, anto hopi bia nos no sa esei. Sí, pero promé ku sigui mi mag puntra asina aki, pasobra awor di Dennis a bisa pa bai un kamida, kiko? Tras di amigu òf kiko? Sí, ke men e kos ta ku E kos mas flashy den nos bista komo hoben ta ku nos ke bisti kèts di marka, nos ke bisti paña di marka, nos ke mustra ku nos t'ei, nos ke laga hende sa ku nos tambe por. Nos ta konta. Juist, anto ta esei mas bien, anto ya tin bia bo sa bo ta bini di un famia, bo mama, bo tata ta hasi nan máksimo esfuerso pa nan por duna bo lokual ku bo tin mester, pero nunka no ta sufisiente, semper nos ke mas. Anto desei a lidia eigenlijk ku mi a bai buska otro oportunidat. Mi a kuminsá trahando sí, pero despues bo ta kuminsá haña amistatnan, bo ta mira nan tin tur kos kaba, anto eri di mes bo ta bira kurioso, bo hey, komo komo por a yega na e kos nei? Anto eri nan ta bisa bo, no, tin un kokinan, mi por link bo op. Bo sa, dus mi a partisipá na vários kos, bendimento di droga, tur eseinan. Un un pregunta mas ke men pa nos ta hopi duidelijk pa oyentenan tambe skucha, dus hopi bia un hoben ta mira riba un otro hoben, anto hopi bia ta e material, asina e kos ta? Exactamente, pasobra eigenlijk nos tin caba tur locual cu nos tin mester. Dus esey, esey mi ke pone enfasis riba dje, nos tin locual cu nos tin mester. Na cas, no? Juist, pasobra nos mama, nos tata ta haci esfuerso pa, pa nos tin loke tin nos mester, pero nos ke mas. Dus, ban bisa manera si mi mama lo kier cumpra un kers di shen florin, pero mi ke esun di tres shen florin. Mi ke e Nike Classic. Oh meneer, anto esey ta bay pone ora cu. Anto pakico lo bo ke e Nike Classic en bes di e kers di shen florin? Pasobra ta esey ta locual cu bo ta mira rondó di bo. Dus bo ta mira e otro muchanan, nan si tin Nike Classic, nan si tin tas di marca, nan tin paña di marca, anto e rey, anto bo ta wordo di bully tambe. Net mi ta e punto Dus. pa Lo wordo di bully juist. tambe. Juist. E si nos ta cuminsa e ora nan laga nos bisa E hende ta kuminsá, e hóben ta kuminsá kompará su mes ku otro hendenan. Exactamente. Esei Anto, ta. anto bo ta, bo ta bin eigenlijk pasobra. Bo ta haña esei ta, esei ta, esei ta korekto pa kompará, ke si bo ta un hóben awor bo ta bai kompará ku otro hendenan pafó ku ta bira rònt di bo, ya, bo ke tin meskó òf mas mihó. Ya. Na, naturalmente ke no ta bon, pero e no ta algu tampoko ku ta bini di bo mes. Dus, por ehèmpel, e e lokal ku bo menshoná di bully, ora ku bo tin e esun normal, ku bo a bisa bo mayor por afòrt, nan ta bai tentá bo na skol. Ey, ta kua e kèts ei? Mi ta kòrda ami mes, toevallig, pasobra mi ta gusta ku ehèmpel di mi mes. E tempu ei mi mama ta un kèts di Nike fake e por a kumpra pa mi. Anto e Nike fake ni tabata bin ku dos kachu. Dus e Nike normal tin un kachu, esun tin dos kachu. Anto e nan ta bisa, Ata, wak Dennis, Nike dos kachu. Fake, kiko? Anto tin bia asta e kèts ta kibra. Dus anto e bon por bira aña mesora, mester wak fin luna. E koe ta hasi bo doló? Sigur sigur ku si. Sigur ku si komo mucha e ta e ta e ta afektá bo di tal forma ku Mentalmente no? Si ku bo ta bisa ku bo sa mi ta bai hasi todo lo por todo pa mi mustra nan ku mi tambe por. Anto esei ta e fayo ei nan bo ta duna e enemigo un chèns eigenlik. Awor ora nan bully bo asina no na es momento ei kiko bo ta sinti den momente? Ki bo Bon, ta sinti? n'e momento bo ta sinti ku bo ta ku bo no ku bo ta ménos, pero ami dor ku ya mi tabata tòg un mucha ku el a pone mi haña rabia, anto di mi rabia ami tabata ta ekspresá esei dor di buska modo di agredí nan, dus vários bia mi tabata haña mi den pelea na skol, anto despues a ta bai parti na hoofd ku kiko, anto semper tòg ami ta esun ku ta sali malu, ke men nan no ta mira ku an e mucha bully mi, anto mi a bai defendé mi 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 orguyo laga nos bisa. Bo a sinti bo ofendé, eh? Exactamente. Bo a wòrdu afektá, bo a wòrdu di hurt eigenlijk. Korekto, si. Verbalmente, no? Si. Juist. E ta jammer, so bo mester wak di tur dos banda, no? Si, bon, awor ki nos ta hasi e preguntanan aki, sperando ku Oyente abo ta siña un les for djesaki i komprondé kiko ta pasando anto pa bo por hasi uso di dje, ke desir bisa siña bo yunan ya òf bo mes tambe hende grandi tambe sa buli otro si. No sigur sigur. Netamente lokual ke el a hasi el a yama su yu papia kuné pasobra e sa kaba e tin eksperensia. Bueno mi ta makina mi no bo sa tin sikologikamente Ora mi tambe, ora mi ta bai skol, mi tambe laga nos bisa te ainda no, ora un hende bully bo, ya, hasi chèrchi di bo, humiyá bo, e ko'i na bo mente. Ta hasi un kos. E, si, e ta keda, bo ta keda pensa riba e kos, pensa riba e kos, pensa riba e kos, e ta kita tur bo konsentrashon. Por ehèmpel, si bo ta na trabou òf laga nos ku e ehèmpel di skol, bo ta na skol, bo mente ta kita for e lès. Na momento ei dana, ya. Mi ta kere den e komo hende grandi bo mente ta kita for dje trabou. Por ehempel si mi ta traha riba computer, anto mi tin mi mente ta riba e kos ku mi ta hasi. E ta kita bo mente, ta stroba bo di progresá. Ya, anto kos malu ta bini na su kabes. Anto bo ta bai agredí otro hende, bo ta bai buska bo derecho na un manera no korekto. Anto bo ta bira víktima. Pasobra nan ta bisa ta bo a kuminsá bringa. Pero den e kaso aki, meneer Dennis Cherino a ke bai en buska di ke tambe e tal tal kos. Korekto. Si. E ora ei kon e asuntu e ora ei a bai. Pasobra eigenlijk e ta kuminsá asina aki. E ta kuminsá ku, ok, e Nike dos kachu. Ora ku mi wak e kèts ei mi no ke bistia mas. Ayo. Awor si mi no bisti e kèts ei ta e úniko ku mi tin. Dus e rikiku ta bai bira na kas pa ku mi mayornan. No, ayer mi no ke bai skol. Bako manera dus e e e e mentalmente sowieso. Un kadena. Exactamente. Ke men ayer bo no ke bai skol pasobra bo sa ku bo si bo tin ku bai skol bo tin ku bisti kètsi anto si bo bisti kètsi bo ta bai wòrdu tentá. Dus ayer bo no ke bai skol. Ta kiamo asina. Ya, anto ayer i ya mi tabata un hoben sowieso. achteraf m'a bin sa ku semper mi ta tin un bon kurason, anto mi no tabata nunka kier a pone e peso riba mi mayornan tampoko. Anto ta esei netamente eigenlijk ku e ora bai pone mi buska otro alternativa. Anto. A kuantu aña bo ta tin e tempu ei? Bon, e asuntu di e tentamentu ku eseinan a kuminsá fe na basisschool, pero atrobe mi ta bisa ku mi no ke víktima, víktas, víktim, hasi mi mes un víktima, pasobra No, no, mi bo no ta tabata, hasiendo bo mes pero, un víktima. pero den, pasobra den e tempu ei ama sa ku mi por a tira dos konopi, Sí. anto asina mi tabata defendé mi kurpa. Pero eigenlijk e e ta e ta bira un historia mas skur e ora ei. Claro. Pasobra esunnan ku no por defendé nan kurpa, nan ta yora, bo ta sinti ku nan tin un problema. Pero den mi kaso, ora ku m'a rebeliá un tiki anto ku m'a mira ku ei no ta tin otro alternativa, e ora ei m'a dal mi di Nike dos kachu, anto wou ami ta bai anto mi ta dag nan uit pa nan tenta mi, pa mi por bringa ku nan pasobra ami ripará kaba ku mi por bringa gana nan. Sí. Ya. Pero Ya. finally esei no ta e solution. Pero, Absolutamente ku no. Sí, pero e ora ei den e kaso di meneer Cherino, algo a wordo ofresé. Sí, dus ora ku mi a pasa mi basisschool, dor di por a defendé mi kurpa bringa, anto e ora ei mi a haña mi fama ku, anto e ora ke ta pasa, mi tabata defendé mi kurpa, despues souiso ñu hende no ta buska haña problema mas, pero bo ta haña abo ku otro muchanan ku tabata víktima di bully, e ora ei ami tabata bira nan defensor. Ya. Ya. Dus ora ku nan bully un kualke mucha mester ni mi amigu, ami tabata landa bringa hasta pa e mucha ei. Sí. Anto eri ora ku mi a bai skol mas avansá, einanan di mes bo ta haña mas libertat ke eseinan. Anto einanan mi a wòrdu introdusí na e mundu di droga ku tur eseinan ku mi hasta kuminsá bende droga na skol. Dus eri pa mi esei tabata te kos. Mi tabata bai skol pa mi por a bende droga, pa mi por a haña sèn pa mi por a kumpra mi kosnan. Dus eri mi focus a bira ful esei, mi a bira gewoon Hustelaar. Ja. Dus mi ta hustle na skol, anto den pauze of ki ora ku ta nos ta hasta spijbel, bai hunga weki dominó pa nos por traha sèn, mas sèn ke men. Sèn tabata ta e motivashon. Ja. Anto e studio ke a para di dje den momento ei? Bon, mi ta un persona No, mi basta. ke bende dor ku bo tabata, ok, dor Sí, ku bo tabata te skol, bo ta bende e kos na skol. Sí. Wak mi tabata ta basta inteligente semper, anto eri skol tabata bai basta bon. Dus, Basta bon. si mi siña mi por bati tin, si mi no siña mi ta bati zes, zeven. Ja. Dus eri nunka e no a ègt afektá ku mi no por sigui pasa e klasnan òf zo. Nan por kita bo fi skol ku Exactamente. kiko, si. Pero bo Sí. por riba Pero hopi mas eventually, leu si ku skol. sí, eventually dor ku mi a krea e persona ei ori anto ya di mes sèn a kuminsá drenta, mi ta tin un ruman mas grandi ku tambe tabata ta Den droga keseinan e tabata bin ku kos for Hulanda ke mi tabata bisti pañanan flashy ke mi ami tabata mane E rei, e guy e na rei. skol. Sí, Anto sí, e koe sí. kuminsa push mi anto e rei di mes mi no ta tin respet ni pa juffrouw ni pa meneer nada. No ku mi ta falta nan respet pero nan no por a bisa mi nada. Ma e kos ei eigenlijk a forma bo karakter e ora ei. Mi Forma bo, karakter forma bo pa bida. proteha eigenlijk e mucha ku a wòrdu di bully fe dje tempu aya ku ta tata e guy Juist, inosente juist. bon kurason. Anto semper m'a bisa esaki, atrivoes di kosnan ku m'a pasa den dje, m'a bai create, creando layers upon layers den mi kurason. Dus anto tiki tiki ku mi kurason tabata bira mas duru, ku op gegeven moment mi no tabata ta sinti nada mas. Dus mi tabata gewoon actua a base di lokual ku mi ta mira. Anto pa mi traha sèn, defendé esnan ku ta Wòrdu oprimí, pa mi esei tabata e kos. Pero den un kas asina, e mayornan ta tin, laga nos bisa manera un power ku nan por a papia ku señor Dennis? Bon, Of e eigenlijk, tabata. den mi kaso, ora ku mi ta tin mas o ménos diesdos, diestres aña, mi mayornan separá. Dus e ora el a bira mas difísil, pasobra ta mi mama so, anto ya, mi mama tabata traha di dia i di anochi pa e por a mantené, nos tabata tres ruman. Dus e no tabata fásil, anto hopi kos eigenlijk mi mama no tabata sa. Dus mi mama bin sa te na un momento ku mi ta kòrda ku mi a bai sali un bia, anto mi a bebe hopi, mi a bin kas fuma, anto mi a keda bentá den sofá. Anto e nanan tur mi mi tas a kai abou, anto e droganan tabata benta abou. Anto einan mi mama a bin mira, hey, den kiko mi yu ta? Pasobra ya el a pasa ku tur esakinan ku mi ruman grandi kaba ku mi a sa eigenlijk. Pero te enanan el a el a el a ègt ripará, ma un bon a lai sota. Anto ya, esei tabata ta eigenlijk si un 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 tiki un wake up call. Ku, hey, mi ta hasiendo mi mama doló. Ku eigenlijk ta e motibu pakiko mi a kuminsá buska moda di traha mi sèn apart, ta pa mi no buta un karga riba mi mama, pero awor mi ta bezig ta dun'é sufrimentu pasobra e ta mira ku su yu ta bayendo den un direkshon. Ku no ta bon. No, anto sigur ku meneer Dennis ta bisa e yu, e tin un otro yu tambe ku tabata la bini den mundu ei. Sí, mi ruman, toevallig e tempu ei mi ruman ku mi no ta hera, e tabata será na Hulanda e tempu ei ku mi mama a yami. Dus e koi tambe eigenlijk a afektá mi un tiki ku mi a kuminsá bebe mas ku eseinan te ku mi por a yega na e punto ku mi mama yega a yami den e estado ei na kas bentá. Anto kon señor Dennis a drenta den kontakto ku señor Pastor Kapelan Martina? Ok, dus hoor e suseso di e wake up call ku mi mama, e enkuentro ku mi mama ei, a buta ku eigenlijk m'a laga e mundu ei un style atras. Dus anterior mi ta kòrda pasobra semper mi ta tin den mi kurason un un deseo pa mi konosé Dios, pasobra Mi ta tende yen kos, bo sa, nos a lanta den un famia ku ya nos no tabata ègt hendenan kristian òf ku hendenan ku ta bai doi misa ku kos, pero af en toe, bo sa, na skol tambe bo ta hasi orashon ku eseinan. Dus bo sa ku tin un Dios. Juist, anto semper mi ta tin e kuriosidat di konosé Dios. Anto mi ta kòrda yori den e temporada despues ku mi mama a haña mi asina ei, ma. M'a bai, m'a m'a pasa den diferente religion, mi ta kòrda m'a hasta bira mòslem un tempu, m'a bai ku un amigu ku tabata un adventista di zevendaagse, ke men mi tabata buskando, anto den e momento ei mi ta kòrda, òf ya ta tin un suseso ku a pasa ku mi ruman hòmber grandi, despues ku el a bin bèk eseinan, anto ya mi ruman hòmber grandi dor ku el a kue su direkshon tambe for yòn, semper mi a keda sinti su falta. Anto e pasa un algu, ta tin un aksidente ku ami ku ne tabata envolví, ku ku un aksidente di outo, anto ku mi a agredié basta erg. Anto e koi a afektá mi hopi, ku ku mi a keda ku un doló den mi kurason, anto mi a hasi un promesa na dje ku semper lo mi keda su sòldat. Dus esei ta mi palabranan ku mi a bisa, mi di kuné mi ta bo sòldat pa semper. Anto esei eigenlijk enemigo bin usa, pasobra despues ta mi ruman mes eigenlijk a yama mi pa nos bai hasi un maldat. Anto net den temporada ei kaba eigenlijk mama ne kuminsá bira lomba pa maldat, mi tabata buskando di Dios. Anto ya, e stem a bin papia ku mi, bisa mi, Bo no ta kòrda ku bo mes a primintié ku ta su soldat pa semper bo ta? Komo ta bai hasi bis'é no awor? Anto eri ora ku mi a mas a haña sintimentu ei, Mi di ku ne bon fiho ora no mi yega kas nos ta papia. Dor nos a papia, anyway, nos a bai hasi lokual ku nos ta tin ku hasi. El a bai asina leu, anto yori eigenlik mi a bai mas, mas den e mundu di skuridat pasobra awor mi a haña akseso na, no e tempunan ya mi ta bende paki na skol keseinan, pero awor ke mi a haña akseso na blòki di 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 koka pa nos bai Hulanda ku kiko ke mi a bira henter un kos grandi. Anto den esei mi a haña mi. Ku e suseso laga nos bisa mas grave di mi bida ku ke men ku otro hende envolví ke eseinan el a bira un reglamento di kuenta laga nos bisa ku tabata ta envolví tiramentu ku morto ku tur eseinan anto esei tabata e momento ku m'a kai será. Di mes tur e koe a pasa den un flash, mi mes tambe tabata hopi grave herida, te ainda mi tin un bala den mi kurpa, por sierto. Pero einanan tabata ta ègt kaminda ku Dios a kuminsá su proseso ku mi. Anto despues di un par di luna, un par di siman, kasi un luna, un luna i algu, m'a konosé un otro eks detenido, e tempu ei e tabata detenido tambe, anto el a duna mi e promé palabra di Dios. Bíblicamente, anto el Na unda? Den prizon? Den prizon. Anto el a compartí cu mi historia di Daniel. Anto einan nan e tempo ei e yu dje rey a bira rey, anto nan no tabata tin respet di Dios manera e tata si ta tin, nan tabata ta bai den e iglesia usa e copanan sagrado pa nan bebe biña haci cherche. Anto e rey, e profeta bin papia cune. Anto Dios a pone nan riba un balansa. Anto e rei, e rei a muri, anto e profeta a bira rei e tempu ei. Anto esei ta e palabra ku e hòmber ke a papia riba mi bida. Pasobra e, eigenlijk ta henter un testimonio apart. E hòmber ke mester a sali kaba for e prizòn, pero el a keda un kasi un aña mas será, despues ku nan a bisa ku e tabata pa bai sali liber, pero tabata pa e por a kontra mi. Anto pero a duna mi e palabra aki. Anto ora ku mi a risibí e palabra aki, Mai e konvikshon. Anto e nanan m'a bisa ku no, mi ke bai buska Dios di henter mi kurason. Anto mi ta kòrda ku mi a yama mi mama, mi di kuné, Mama, trankil, mi ta bon. Un kos so mi ke pa bo hasi pa mi, kumpra un Beibel, mand'é pa mi, pasobra mi mester dje. Gloria a Dios. Anto asina mi mama manda Beibel pa mi, anto mi a kuminsá resa Beibel tur dia den prizòn. Anto e otro ex detenido aki ku a duna mi palabra, e tabata ta kanda ku kapilan kaba, anto e rika mi ta kere la bisa kapilan keseinan, anto nan a kuminsá saka mi tambe. Dus nos tabata ta bai na diferente blòk bai hiba e palabra, nos tabata ta bai den e chapel na na prizòn i nan alabá Dios, anto asina e kaminata a kuminsá. Kuantu tempu meneer Dennis a haña? Esei ta un bon pregunta, pasobra pa mi kontestá bo direktamente, m'a sinta ménos ku seis luna. Anto e tabata un kaso ku tabata envolví matamentu, arma ku tur eseinan, pero Dios a hasi un milager. Dios a saka mi for di prizòn sin ku mi por haña un sentensia. Gloria a Dios. Dus mi strafblad ta limpi. Mi no tin niun kondena riba mi strafblad. Anto esei tabata djis pa por a duna Dios tur e grandesa, pasobra ta Dios so por hasi esei. Mi a yega na un punto ku asta mi a pèrdè speransa. Ta p'esei awe e palabra speransa bibu. Mi a pèrdè speransa, mi a bisa mi abogado, pasobra el a bin te den prizòn bin bishitá mi, pasobra mi no tabata kere atendé kuné mas. Mi di kuné, Bo sa, mi a aseptá mi kondena, mi ta bon aki nanan, mi no ta sinti mi, mi ta sinti mi mas liber den prizòn ku mi tabata ta den e mundu afó. Pasobra eigenlik na e momento ku mi a konosé Dios berdaderamente, e ta bisa, e bèrdat ta hasi bo liber, liber di bèrdat. Anto e liberashon ei mi a sinti. Apesar ku mi tabata den prizòn, mi tabata sinti mi un hòmber liber. Anto mi di, Bo sa, ami ta bai sigui pèrdè mi tempu, bai horen ku kiko, ku atendé ku nada dje konei. Nan dikta mi sentensia, mi ta pas'é gewoon, kla. Anto e señora ke bin te den prizòn, yoraba kuater kuater, bisa mi, No, Dennis Chirino, bo ta un hòben, la mi ta saka bo kiko tòrno. Mi di kuné asin ke, oke, hasi bo kos. Ami no tin sèn pa paga bo mas, dus ta p'esei mi ta bisa bo, laga laga e kòki bai numa. Mi di, No, mi ta bai pa sèn, mi ta bai, kere Dios a usa e persona aki tambe. Anto, bèrdat, Dios a saka mi den ménos ku seis E ta un luna. milager Amen. hopi Sigur, grandi. sigur, sigur, Sí, Bunita, sí, bunita. sí. sigur. Anto, Gloria a awor Dios. aki ke ta papia koki, mi ta kòrda wor ora ruman Barsi tabata hasi orashon, anto ta bisa, Maske bo pikanan ta manera. Skarlata, kòrá mi n'e skarlata. Sí. Señor su sanger ta lab'é hasié blanku manera sneu. Amen. Sí, así Munda ku bo mismo por e. para dilanti Dios komo Sí. si fuera nunka bo hasi piká. Sí. Sigur, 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 sigur. Gloria na Dios. Dios ta bon. Anto awor e señor Dennis a bisa, señor Dennis tin, señor Dennis su mes negoshi awor aki, traha honestamente. Korekto. Sí, kon ta Bon, bayendo? pa mi por añadí un tiki tambe. Semper mi ku e amigu aki ku a duna mi e palabra, Sí. mi mes e ta manera mi tata spiritual, e no e ta mi tata spiritual, anto Amen. Kapilan ta su tata spiritual tambe. Kapilan Dus ta bo opo spiritual yo. Exactamente, exactamente. Dus Kapilan, mi a di Kapilan recientemente eigenlijk mi a bis'é ku mi a komprondé e vision ku Dios a buta riba su bida. Anto pa mi papia un tiki djesei tabata suma ok den prizon tur kos tabata nechi osea nos tabata adora Dios ku nan nos tabata dedica tur nos tempu na Señor ku mi tabata kòrda komo mi tabata tin yen kos den prizon ku eigenlijk bo no por tin anto mi ta kòrda ku mi a yega na un punto ku mi a duna tur e kosnan away anto e lastu televishon televishon si nos por tabatin. Pero mi ta tin un televishon, anto mi ta kòrda ta tin otro un un detenido enanan ku su televishon a daña, anto e ta tin un lus, anto tur bia mi ta bis'é, ey, mi por haña e lus ey, mi mester dje lus ey, kuantu bo ta bende mi lus? E bisa mi, no, no, mi no ta bende bo e lus aki pa nada. Awel, Dios a pone ku su televishon a daña, anto asina mi a haña e lus, pasobra mi a bis'é, mi di ku no e tende. E tabata rabiá, el a lanta mi ta rabiá, oh no, kiko e ta papia su ingles ku esei no. Mi di kuné, ke pasa bo brother? E ta bisa, no, mi televishon a daña. Mi di kuné, mi tin un televishon pa bo, mi ke lus. E di, no, no, mi no ta bai duna bo mi lus. Mi di kuné, ya bon, a dia ku bo ke un televishon laga mi sa, mi, mi, a di, bo sa, ok, bon, bon, bon. Anto e rimaña e lus. Dikon mi tabata kere e lus? Pasobra mi tabata asina. Ke mi ta tin hamber ki steeds e palabra, mi ke lesa Bijbel, ke men di ora ku ta nochi mi mester steeds e lus pasobra ami ta lesa mi ke keda lesa bai. Dus anto e e lokual ku mi ke bisa despues ku mi a sali di mes e prome añanan tabata bon, nos tabata bai reuní, iglesia, tur eseinan, pero e mundo aki ta yena ku asina tantu distrakshon ku Si bo no ta ankrá den e Palabra, si bo no ta hasi bo esfuerso pa tur dia bo ta serka di Dios, bo ta bo ta krea un distansia asina grandi ku ora ku bo realisá bo ta bisa, hey, unda Dios ta? Anto esei a pasa mi. Anto mi por bisa ku mi a dual den desierto, meskos ku e israelitanan tempu ku Dios a saka nan for Egipto, pa nan desobediensia ke esei nan a keda dual kuarenta aña den desierto. Anto ami por bisa ku mi dualu sigur un dieskuater aña nei den dje desierto promé ku Dios a hiba mi bèk na kas ku ta na Bahia Beach kaminda nos ta reuní. Anto esei a kabi pasa resientemente. Dus awor ke eigenlik mi a haña un rebibamiento. Mi tabata alehá di Dios, mi no mi no ta bisa ku mi a bira e mesun hende ku mi tabata ta ántes, pero sí Mi tabata biba den piká. Anto hopi biaha nos ta pensa ku piká ta e kosnan mas ekstremo. Pero desobediensia na Dios ta un dje pikánan mas grandi. E ora ei ta nifiká ku señor Dennis a stòp di bai iglesia tambe? Pa hopi tempu. Hopi tempu. Dus hopi tempu mi a stòp di bai iglesia. Mi no tabata resa, mi no tabata lesa mi Beibel. Mi a kasa un biaha, mi a divorsiá, mi a bole kasa. Anto ku mi kasá, ku mi ta kasá awor aki, mi no tabata por a kompartí palabra di Dios kuné nunka. Dus esei ta un enteramente un otro testimonio riba su kurpa atrobe. Pero tambe Dios a bin laga mi komprendé awor aki komo tuma desishon pa mi para bèk firme pa Dios. E aña aki dos dieskuater di mart, mi a tuma e desishon ku mi ta bira lomba kompletamente pa piká. Anto para ta mi a entrega shen por shento bek. E ta el a pone mi kòrda den e tempu di prizòn, ta asina tambe mi a entrega, pero e tempunan ya mi tabata ta manera un yu na lechi. Ya, anto hopi kos mi no tabata sa pa mi mes. Anto eri esaki mi ke enkurashá tambe tur esnan ku ta skucha, lesa e palabra. Lesa e Palabra di Dios. Ta bisa mi ta manera puntra kapilan ki bo ta referí ku e palabra, bo a skucha palabra, e Beibel? Sí, e palabra. Esaki mi ta dun'é komo un yabi. Ora ku nos ta hasi orashon, nos ta papia ku Dios. Anto ora ku nos ta lesa e palabra, Dios ta papia ku nos. Anto pa promé bia, awor ke mi ta lesando mi Beibel for di kuminsamentu te fin, pasobra mi fe 2010 mi a kombertí, nunka mi no a yega lesa mi Beibel kompleto. Anto esei mi a haña un konvikshon riba dje ku mi a bisa, no, mi ta bai lesa ful. Anto lesando fe Génesis bai, mi a lesa Génesis, Éksodos, Levítiko, Numbernan, Deuteronomio, mi ta te na dos Reinan awor aki kaba. Mi a kuminsá na 12 di mei dje aña aki. Pero mi tin asina un hamber, un sed dje palabra ku men kada un oportunidat ku mi haña, mi ta bai lesa mi palabra. Anto den e proseso aki ku mi a kuminsá lesa e palabra, mi a kuminsá konosé Dios su karakter berdadero. Pasobra hopi bia nos ta bisa, ah no, pa nos agradá Dios nos mester ta obedesido. Oke, pero kon nos ta hasi obedesé Dios si nos no sa eigenlik tur e kosnan ku Dios ta Haña agradabel, anto kiko ta e kosnan repugnante den su bista? Anto ora ku bo kuminsá lesa for Génesis bai, bo ta mira su promesa ku el a hasi na e pueblo di Israel, ku ta Jakòb ku el a yama Israel. Anto kon el a usa Moises pa saka nan for di Egipto. Anto ora ku nan ta bai, bo ta ripará, ora ku nan ta den obediensia, Fabor di Dios ta ku nan. Asina ku nan drenta den desobediensia, ku nan kuminsá adorá diosnan falsu, ku nan kuminsá hasi kosnan ku ta repugnante den bista di Dios, fabor di Dios ta kita fo'i nan. Anto esei ta lokual ku Dios a revelá mi despues di hopi aña. Mi a topa bèk ku kapilan. Anto promé kos ku mi a hasi, mi a pidié pordon. Anto, por ta kapilan mes por a puntra su mes, Dikon mi kita puntra mi pordon? Mi stim'é. Mi ta kontentu ku el a bin bèk. Pero e tabata ta un akto di obediensia. Pa mi lag'é mira ku mi ta konsiente ku nos tabata den rebeldia, nos tabata ta den orguyo. Pasobra dor ku nos tabata hòmbernan ku a bin for priskalat, nos ta ankrá den e palabra, nos ta firme, nos ta pilarnan, pero sin ku nos a ripará orguyo a krese den nos. Anto orguyo ta algu Ku eigenlijk ta e kousa di henter e e e kos, pasobra E kaida, Satanas a no? bira orguyoso, e tabata un angel di lus. Dikon orguyo a krese den señor Dennis eigenlijk? Ok, na e momento ei nos no a ripará. Dus orguyo a krese, a buta nos aktua manera nos a aktua, anto el a alehá nos. Anto awor aki ku mi bai wak bèk ku mi ta lesa e Palabra di Dios, Dios a revelá mi ku kapelan ta e lider ku El a skohe pa buta einanan pa nos. E no ta un simpel hòmber ku a bini di su mes disidí ku, ah, nan mi lanta un iglesia òf nan mi bai drenta den prizòn. No. Ma mira ku ta Dios a yam'é. Meskos ku Dios a yama Moises. Ora ku el a yama Moises, Moises di Dios, pero mi sa nin papia. Di no preokupá bo. Bai seka Aron, Aron ta papia pa bo. Dios, Dios ta hinka tur kos den otro. Anto esei Dios a revelá mi. Anto eri mi a mira kapilan ku otro bista. Anto eri mi ta kòrda malesa. Ku ora ku e un dje tribunan a bin na kuestioná Moises, nan di, Bon, ta ku boso Dios ta papia anto? Ta boso Dios ta mustra kos? Nos tambe ke papia ku Dios. Moises, ku tabata un sirbidó humilde, el a bisa, Okey, bon, awèl bon, boso a prepará bosonan ofrenda, bin na tènt di enkuentro. Anto ora ku nan a bin na tènt di enkuentro, 250 hòmber pará ku nan ofrenda den nan man, a keda pará i nan kimá ku nan ofrenda den nan man. Anto einan Dios a mustra mi no kuestioná loke ami ta hasi. Anto esei, eksaktamente, anto e rei, ma temponan aya, ora ku kosnan ta sosodé den iglesia, nos ta bai saka kapilan, kapilan, e koki ta bon, kapilan, no, bo no ta tuma ofrenda anto duna hende, kapilan, e kiko, kapilan. Sí, nos tabata den rebeldia, nos ta kuestioná kapilan en bes di ta sirbidónan ku Dios a pone einanan pa eigenlijk karg'é, sostené, manera tabata den e kaso ku Moises. Anto ya, mi ta usa Moises, pero eigenlijk tur e sirbidónan ku Dios a yama, Samuel, Saul, David, tur, ta Dios a skohe nan. Anto si Dios a buta algu aki nan, ken nos ta pa kuestioná? Ken nos ta pa bisa ku no e mester ta asina, e mester ta asina aki? Bunita palabra, si. Amen. Meneer Dennis wak, aw te hinda awor aki tin distraccionnan, ya? Mas, mas ku nunka. Kon ta deal ku esei? Kon meneer Dennis ta deal ku esei? Ok, bon, bon pregunta. Mi ta bai ku un voorbeeld di mi telefon ku mi ta usa komo un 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 ehèmpel klave. Ami ta resa mi Bijbel den un Bijbel app ku tin riba telefon. Ok, mi tin mi Bijbel físiko tambe, anto e hende ta bisa, no, e ta un distrakshon, e kos ei no ta bon pasobra mensahe ta drenta, kos ta zona, e ta distraí bo, bo ta lesando anto bo ta bai wak un mensahe. No, e ta sinta na nos komo persona si nos ta distraí ku kosnan di mundu òf nos ta keda di focus. Anto, esei ta loke ami ta bisa, keda di focus, keda ku bo bista fihá riba Kristu Hesus. M'a delete yen app for di mi telefòn. Ora ku mi ta lesando, un kos ta pop up akinan, e ta un app ku eigenlijk mi no tin nada na dje. Ta papia yen kos ku mi no ta interesá den dje. Dus m'a delete, m'a delete, delete. Anto riba mi telefòn mi tin un feature ku ta bisa do not disturb. Ora ku mi pone do not disturb, Ni un yamada, ni un mensahe no ta yega. Dus ora ku mi disidí ku mi ta bai lesa e Palabra di Dios, mi ta kita tur lokual ku por distraí mi i mi ta lesa e Palabra. Anto, loke mi ta E ta bisa. un ègt un eskoho bo tin ku hasi. Eksaktamente, esei wak. Nos a wòrdu kreá den Dios su imágen, oke? Dios a duna nos e free will of choice. Nos por skohe. Anto e rei, Ami ta bisa asina aki. E boluntat liber, hè? Eksaktamente. Nos ta e úniko kreashon ku tin esei. A nin e angelnan den shelu no tin'é, pasobra e angelnan ta den shelu ta adorá Dios kontin bintikuater shete, ke men nan no tin free will. Ta e úniko ku a haña free will ta e mes a busk'é ta Lucifer, pasobra el a disidí ku, ah, okey, mi no ta eens ku e kòke, anto el a rebeliá, anto el a wòrdu saká for di shelu. Pero nos kreashon, ke men hende, tin eskoho. Anto ami ta bisa semper, laga pa tur eskoho ku bo hasi den bo bida ta punta bèk na Dios. Si bo hasi esei, bo ta aserká bo mes mas na Dios. Ora ku bo puntra bo mes, un por ehèmpel, mi ta duna un ehèmpel klave awor aki. Nos ta skuchando muzik den nos outo. Bo tin ku puntra bo mes, si Kristu Hesus tabata sintá banda mi awor aki, lo e gusta tende e muzik aki? Anto esei ta na bo kontesta kaba. Ya. Bo komprendé? Pasobra Dios a duna nos un konsenshi, anto e ta klave. Dus ora ku bo bai hasi ku algun kos den den mundu kinanan ku bo ta bai, un por ehèmpel ayer mi mes a bai wak futbòl ku mi tata, el a invitá mi. Pero ora ku mi ta den e environment, hendenan a kuminsá grita palabra malu, bebementu ku kiko, mi yu tambe ta tei, pero nos ta serka di kaya, outo ta kore bai bin. Dus e environment ei, e no tabata kómodo pa mi, pasobra mi yu ta na peliger, mi ta den un environment kaminda mi ta tende palabra malu tras di palabra malu, hendenan a kuminsá bebe. Anto, eri, mi a bisa mi sa, ey pa, sorry, pero mi ta sinti mi kómodo akinan, mi ta bai. Anto eri mi a bai. Anto esei tin bia nos tin ku sa di skohe, pasobra hopi bia nos ta den situashonnan, anto pa bèrgwensa òf pa falta di kurashi, nos ta keda den dje numa pa nos no ofendé, juist, komplasé otro hende pa bo no ofendé nan òf whatever. Pero nos tin ku wak, promé ku bo pensa ku bo ta ofendiendo un hende, bo akto por ta ofendiendo Dios. Anto pa mi, ayera, toevallig mi ta ta tin un diskushon ku mi yu mas chikitu, esaki tin shete aña. Anto eigenlijk, e lokual ku mi ke kompartí aki ta hopi fuerte. Mi ku mi yu a hasi un promesa na Dios. Pasobra e ta mira mi ta lesa, anto tur bia ku e ta mira mi ta lesa, e ta bin kruip banda di mi anto e ta bisa, Pap, mi tambe ke lesa. Mi ta bisa asin, mi ta lesando un par di kos ku bo sa por ta bo no komprondé. Pa un mucha, bo sa, mi ta tòg preferá ku e kuminsá lesa un Mateo, un Juan, un Lukas, ku ta e gòspel, ku ta papia di Kristu Hesus. Anto eri mi di kuné, Pa, bo ke lesa di bèrdat? Pasobra eri nos por hasi un promesa na Dios, pasobra ta Dios so por yuda nos eigentlik pa medio di Spiritu Santu pa nos por lesa ku gana, anto pa nos por sigui, anto pa nos por komprondé tambe. E di, Sí, mi ke hasi un promesa na Dios. Mi di kuné, Wèl, bon, ami mes no a hasi niun promesa na Dios asina. Bo sa? Nos a hasi orashon, nos a primintí Dios, anto nos a kuminsá lesa. Dus nos tin basta un par di dia ta lesa, anto no hopi, pasobra e ta un mucha ku mi no ke bash'é ku muchu. Stap pa stap. Sí, awor bon, nos a yega aye, anteyera, ama a yega un tiki lat kas, dus el a bai drumi, mi a yega, mi a purbi lant'é pa nos por lesa sikiera un verse of so, pero e tabata mal, mal na soño, dus e no a lanta. Bon, e ora mi a bisa, ok, bon, nos a faya ku promesa. Mañana nos ta pidi Dios pordon, anto nos ta sigui. Dus, ayer mi a yega, e tabata mas trempan, pero e tabata drumi atrobe. Anto ayer si mi a lant'é. Mi a lant'é, mi di kuné, Papi, bin, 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 bin. Nos tin un promesa ku Dios, nos tin ku kumpli. Anto el a lanta ku un, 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 un aktitut manera ku e no ke hasi nada. Anto mi ta bis'é, Papi, mi ta splikando bo ku nos a hasi un promesa na Dios. Ban hasi, nos tin dos opshon. Sea nos ta sigui ku nos promesa òf nos ta bisa Dios, Bo sa, nos no por kumpli ku e promesa akí, nos ta hal'é atras. Pero si nos keda den e promesa, nos tin ku kumpli ku Dios. Anto mi tabata splik'é, mi bisa, Papi, wak, mi no ke obligá bo hasi nada, pero ami a hasi un promesa na Dios, anto pa mi Dios ta hopi importante, Dios ta mas importante ku tur kos, dus mi ke kumpli ku mi promesa. Anto el a keda, keda, keda asina akí, pero anto mi ta dun'é e eskoho pa e bisa, No, ban kibra e promesa òf pa nos sigui. Pero einan mi ta mira tòg kon Poderoso Spiritu Santu ta, pasobra e no por a bisa, Ban kibra promesa. Anto den su yoramentu ku tur esei, e di, No, papi, mi no ke kibra promesa. Ban yuda mi. Mi di kuné, Papi t'ei pa yuda bo. Anto mi a bai, mi a bañ'é. Hasi tur kos, e ta shete aña, e por baña su mes, hasi tur kos, e ta sèlfstandig. Pero el a pidi yudansa, anto mi a yud'é. Anto nos a bai, nos a hinka rudia na su kama, nos a hasi orashon, nos a pidi Dios pordon ku nos no a kumpli e dia anterior, anto duna nos Spiritu Santu pa nos sigui, nos a subi kama, nos a lesa dos vers. An, den e kos ei, mi a bis'é, mi di kuné, Singi Papi Dios stima bo masha hopi mes. Anto el a kuminsá yora masha duru, anto e kos a soprendé mi pasobra mi di, e di kiko pa, mi di kuné, ke pasa bo papi? E di, nunka mi no a yega, niun hende no a yega bisa mi kos ei. Mi di kuné, Singi, pero e papi ta bisa bo ku mi stima bo, bo sa ku Dios stima bo. E di, sí, pero niun hende no a yega bisa mi. Mi di kuné, Awel, bon, anto Dios a pone na mi kurason, Juan tres dieseis. Dus, mi a lesa dos versíkulo chikitu pa nos bisa ku nos a lesa, nos a kumpli, anto eri mi a bai Juan tres dieseis, anto mi a lagi les'é. Dus ora ku el a les'é, el a brasa mi, e di ku mi, Mama, papi, danki. Mi di kuné, mi stima bo mi, no wòri, drumi dushi. Anto esei ta Dikon mas e énfasis ei atrobe? Pasobra mi por ta si mi no tabata lesando mi Beibel manera mi ta les'é awor aki, lo mi a laga e koi bai. Pero mi a mira kon importante ta ora ku bo hasi un promesa na Dios, anto ku bo no kumpli. Òf ora ku Dios duna bo un òrdu anto bo no kumpli. Saul a pèrdè su reinado pa falta di esei. Dios a bis'é, Bai, mata tur kiko, no spar nada. Pero Saul a wak e kosnan bon, e mihó bakanan, e mihó kosnan, el a tene nan pa nan mes. Anto asina el a pèrdè su reinado pasobra el a desobedesé Dios. Anto ta esei ta e importansia ku mi ke hinka den mi yunan tambe sin ku mi ta obligá nan. Pasobra mi ta mira hopi bia testimonionan di hendenan ku a bai for di Dios pasobra nan ta bisa nan a lanta den un kas kristian anto kiko anto nan ta imponé nan ta hasi kiko. No, Dios mes no ta imponé nada riba nos. Dios a duna nos e eskoho liber pa nos kohe, pero Dios a manda su úniko Yu Muri na cruz pa nos por haña pordon di nos picanan. Anto, ta esey ta tur e cos. Sí, Anto. pero sí guia e yunan. Exactamente, mester guia nan, pero besey mi bisa bo no por obliga, pasobra na e momento cu bo obliga bo ta bay contra dje palabra di Dios. Bo por mane, pero ta bisa si cu nos tin cu guia nos yunan. Anto guia, guia no ta obliga. Guia ta pone Bòrchinan ku ta indiká bo unda bo tin ku bai. Nan ta kue bo hinká bo den un kaya. E bòrchi ta indiká bo lo relèks, lo links pa bo yega na Radio Delta. Bo por mende? Awor, señor Dens por a ripití lokual ku a bisa e yu, e parti di stima, so mi ta kere hopi mucha o no yega tende kos òf pudi ser hende grandi mes. Mi tambe ke bisa algu. Sí. Sí, warda un momento. Mi tambe un dia un hende bisa mi. Dios ta stima bo hopi. E koe a toka mi kurason. Mi di, Bo sa, mi no a verwagt e koe. Nunka bo para ketu n'esei. No, el a afektá mi. Ya, po, ke si positivamente. Sí, sí, sí. La kibra bo. Sí, mi ta, mi kere bin bèk riba e parti di Gerda. Sí, oké. Sí, sí, señor. Sí, wak, e, e, e ta un palabra poderoso. Anto, un kos, promé ku mi ripitié, Nos ku ta sirbidónan di Kristu Hesus, nos ku ta sigui Kristu, nos mester sa ku Kristu Hesus, Dios, ta promé ku nos. Pasobra hopi bia nos ke bisa, Mi stima bo, òf Mi ta hasi esaki, mi, mi. Mi no ta bal nada. Nada bon no por sali for di nos. Esei Dios su palabra mes a bisa. Dus si Dios ta bisa esei, mi no por cuestioná. Pasobra si mi ta kere e palabra di Dios, mi ta kere cu nada bon no por bin for di nos. Pero Dios ta bon, Dios stima nos. Anto, ora cu nos ricibi Spiritu Santu, nos ta, nos, e Spiritu Santu ta generá den nos e fruta di Spiritu Santu. Cu ta pas, amor, Tur e nuebe puntonan ei. Anto, amor, nos ta papia di amor awor aki. Anto, bo por haña amor di mundu. Amor di mundu a hiba mi kaminda mi a bai. Pasobra dor ku mi no tabata haña amor na skol, mi tabata wòrdu di bully. E gainan ku mi tabata bende droga pa nan, nan sí tabata stima mi. Pasobra, obvio, mi tabata traha sèn pa nan. Pero nan a mustra mi amor, ke mi a si tabata e amor falsu. Anto, e ora ku bo haña e amor ágape, e amor di Dios, Si bo djis papia e amor di Dios so bo ta mira ayer ma mira esei ku mi propio wowo pasobra un yu di shete añ kuantu e por a sufri bo ta comprende mi ta duna e yu tur kos mi ta mi stima mi yunan mi ta biba pa mi yunan dus e bon por papia ku e yu ki ta den un sufrimentu pero asina mes ora ku mi a bisa e amor di Dios ku mi a bisa ku Dios stima bo Ma mira kon e koe a impaktá anto el a haña liberashon n'e momento pasobra e tabata ta den mitar soño, mitar mi ke bai drumi anto mi tata ta pone mi hasi algu aki nanan. E palabra ei a kibr'é anto el a kuminsá yora di bèrdat anto sinti e amor. Anto el a bisa mi, Papi, nunka niun hende no a bisa mi koe. Pero, mi ta bis'é tur dia, Dios stima bo ku esei nan, pero n'e momento ei ku mi a proklamá ku Dios stima bo, E koe a kibra e barera, anto Dios por a hasi su obra n'e momento ei. Pero señor Dennis mes sa bis'el tambe, Papi stima bo hopi. Tur dia mi ta bisa mi yu, mi ta sunchi mi yu, mi ta bras'é. Ta un yu hòmber e ta. Ta mi yu hòmber e ta, pero mi ta bras'é, mi ta sunch'é tur meinta ora mi ta bai skol. Mi ta puntr'é, mi ta bis'é, Papi, ken ta bo mihó amigu? Bisa mi, Cristo Hesus. Mi ta bis'é, Dikon? Pasobra el a muri pa mi. Mi di kuné asin ku esei ta akto di mas. Grandi ku un hende por hasi pa bo, muri pa bo. Anto e rei, mi ta bis'é, Dios bendishoná bo, komportá bo, Papi stima bo. Anto asina ke tur dia mi ta duna mi yu amor, pero mi ta kere tòg e momentu ei, pasobra e ta difísil no, si bo no, ami tambe a struggle pa konosé Dios òf so, pasobra e ta manera un misterio. Ora ku bo haña, yeah, ora ku bo haña e enkuentro ku Spiritu Santu, einan eigenlik bo ta bai kuminsá biba e Misterio ei ku e ta bira bo realidat. Bo komprendé? Pero pa un mucha dor ku mi tambe a struggle, mi ta komprendé esei, anto ta p'esei mes tambe mi no ke hasi di mas, pero mi ta dun'é si tiki tiki, anto eigenlik si segun Spiritu Santu guia mi tambe, pasobra hopi bia promé ku mi bai atendé ku mi yu, apart mi ta hasi mi orashon promé, pidi Dios, ey. Amen. Laga mi duna mi abilidat pa mi por duna mi yu e guiansa den amor. Asina ta. Kon ta ku mama? Mi mama ta hopi bon, danki Dios. Den e dieskuater añanan ku mi a keda dualu den desierto, mi por bisa sigur sigur ku ta mi mama su orashonnan a tene mi na bida, pasobra varios okashon mi a pone mi mes den peliger di morto. Anto Mi mama ku nunka no a stòp di resa pa nos, a tene mi ku ku mi por ta na bida awe pasobra e suseso di 2010 souiso ta un grandi, tabata envolví tiramentu, m'a a risibí bala ku tur eseinan, pero tin yen kos tin bia dor di nos lokuranan òf sin pensa ta pone nos bida na peliger ku nos no ta ni konsiente di dje. Anto tin bia ora ku mi reflehá bai wak bèk riba eseinan, mi ta bisa no. Ta Dios so tabata por, anto mi mama fiel na Dios, el a, el a, el a tene mi riba e kaminda. Gloria na Dios. Yes. Amen. I awemente nos a wòrdu impaktá. Wow. Ya, positivamente ku e testimonio di señor Dennis Chirino, awemente ku sigur sigur nos por siña hopi for di dje, nos a wòrdu empoderá. Ya, nos a haña un, nos fe a krese mas. Sigur, no? Ya, nos a wòrdu yená ya pa e palabranan aki ku sigur sigur hasi nos un tiki mas fuerte, hopi mas fuerte riba e kaminda, no? Ya, i hopi rèspèt pa Dios. Si, hopi rèspèt pa Dios. Amen, amen, amen. I nos a papia realidat di bida, no? Oh. Realidad di bida, Anto anto. un hoben asina, mi ta pensa, kon e por pasa tantu kos asina den su bida, no? Sí, ta, Inkribel. e, e, aktualmente, Dios su asina e mano mundu riba ta, dje. no? E mundu ta asina awor aki, Yes. yen di atrakshon, yen di distrakshon, ya. Hende a bira hopi materialista, lamentabelmente. Anto e materialista ei ta pone tambe ku hende ta bira egoista, ya. Bo ta den un mundu robes. Ta pensa ku laga nos bisa awor mi ta bisa hopi hopi ku esei tambe ta un kon ta bisa intenshon di e enemigu ya ku ta e satanas nos tin ku menshoná manera e ta Korekto. pa bivoorbeeld pa kaba ku un hoben Pa pa kaba ku su bida pasobra pa mi kaba kila ku papia wak kuenti No pa kaba Tiramentu. pa kaba ku tur Robin. Sí. Pasobra Ta piká. pa kaba ku tur Robin. Pasobra ora bo ta hoben, ya, bo no sa nada. No. Bo ta Ya. sensibel pa tur kos. Bo, pero bo ta kere ku bo sa tur kos. A te kon. Ya, anto ei na e peliger ta sinta, no? Anto e hobennan ta mas vulnerabel pasobra nan no tin eksperensia. No. Nan no tin experiencia, anto nan ta wordo engaña lihé, no? Nan ta hopi vulnerabel. Ya, mane cos ta cuminsa cu bully, ya, cuminsa cu bully, ya, cos ta touch bo, cos ta herida bo, ya, ta haci bo doló. Anto manera meneer Dennis a bisa, rabia ta drenta den dje. Si, anto den mundo awendia, ya, señor Dennis ta papia, mi ta mira. Mi ta mira henter e komunidat, ya, kon e kosnan ta bayendo. Sí. Bo sa manera señor Dennis a papia tokante di snack, bebementu. Bo komo manera e E palabranan, e palabranan. Anto e kos a bira manera general aki na Kòrsou, ya, i rònt mundu. Anto Mene e hende no ta e ta sinti e hende ta sinti mene e kos e koe ta gewoon ta asina mi mester ta mi tambe mester papia palabra malu mi tambe mester bebe mi tambe mester huma mi tambe mester ya hasi tur lokual ku mi a gana ta bon satisfasé mi deseonan karnal ya anto pa asina ta bida. Ya, pero esei ta e kaminda robes, e kaminda di perdishon, e kaminda sin speransa, un speransa di sigui biba pa semper, di bida eterno. Anto e kos ei ta e kos di mas balioso pa hende, pasobra yu hende no ke muri. Awor bo ta haña un chèns pa biba pa semper. Ya, anto nos por saka afó tambe, no biba pa semper ku miedu. Den angustia ku menasa, pero mi Señor Dennis, ya, awor ki su bida ta sin menasa, ya, e ta liber, awor e ta biba na pas, awor e tin goso, awor e tin speransa, Ya, anto e diferencia ei. Yes. Speransa bibu. Ya, anto esei ta e diferencia entre e dos camindanan ei, e caminda di Dios i e caminda di bo mes. Di bo mes pa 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 satisface bo mes placernan, bo mes deseonan carnal, bo mes goso pa bai Komplasé hende den komunidat pa bo ta meskó ku nan, bo tambe para e nana ta bebe, ta papia palabra shushi, ta papia robes, ta, ya. Ta hiba bo den perdishon. E kaminda ta robes. Yes. Ya, mi ta spera, mi tin ku meskos ku ama komprondé, ku nos tur aki nan a komprondé, señor Dennis, awe meinta ku abo tambe oyente a komprondé e diferensia. I buska Dios e manera ki Dennis el a buska Dios i e tabata den un mundu di skuridat i awe su bida ya a bira un bida otro un bida nobo el a haña un bida di pas un bida ku speransa un speransa bibu ya ku e por biba pa semper. Pa bida eterna. Abo lo no ke biba pa semper? Pens'é. Tin bida despues di morto. Meskos ku Hesus a resusitá for di morto, e ta resusitá tur esnan ku sigui el tambe. Tur esnan ku sigui el. Sí. Preach it, preach it. Pasobra te ainda bo ta hende ta bisa, un biaha so nos ta biba. No. Hesus a mustra nos ku tin bida despues di morto. I el a lanta mortonan tambe, el a lanta Lázaro, etcetera. El a mustra nos, el a bisa nos tambe. Meneer señor Dennis a bisa, e Bijbel ta bisa, Juan tres dieseis, Pasobra Dios a stima bo, oyente, asina tantu, El a sakrifiká bida di Su Yu, Jesucristo. El a drama Su sanger na Kalvario pa bo, El a muri. Ya, pa e sanger ei, ya, laba tur bo pikánan. Sanger ta nifiká bida, ya. Pa e sanger ei ku El a drama na Kalvario ta pordoná tur bo pikánan. Bo ta keda komo si fuera nunka bo a hasi piká. Anto Dios ta mira bo, ya, komo si fuera nunka bo a hasi piká. Anto bo por biba pa semper. Ya, el a bisa, Juan tres dieseis, Asina Dios a stima hende asina tantu, El a sakrifiká bida di Su Yu, pa tur ku kere den dje no bai pèrdí i haña bida eterno. I tur lokual ku señor Dennis Chirino a papia awe meinta tin di haber ku esei i solamente esei, ku Hesus ta duna bida eterna i e ke pa tur hende biba pa semper. Ya, anto esa e kaminda i p'esei e ta pidi bo, Sigui mi. Anto segun bo ta siguié, e ta hiba bo na bida eterna, ta hiba bo su kas. Anto ami ke bisa gradisi Dios tur dia, duna e honor i gloria, niun otro. Yes, yes. Amen. Asina, si. Amen. I nos kier gradisi kapelan señor Dennis masha masha danki, ya, pa e tremendo Testimonionan ku bo duna nos awe, hopi balioso, si Dios sigui bendiciona bo, ya mi tin sigur awor ki si no tin kuenta di dualumentu mas, pasobra ya Dios a permiti bo bai, meskos ke yu perdi, ya, bai den mundu bek, pa bo mira e realidat, pa bo konfirma pa bo mes, no, ta Dios mes ta e kaminda. Amen? Amen. E yu perdí a bin kas bek. Nos kier a laga nan despedí un ratico asina. Sí, nos ta despedí. Mi ke gradisí Abba Tata, mi ke gradisí Cristo Jesus, mi ke gradisí Spiritu Santo pa e tremendo oportunidat aki ku el a duna nos i tur esnan ku a skucha tambe por a skucha e poder di e Palabra ku ta duna nos speransa bibu. Amen, amen. Amen. Yes, mi nan ke gradisí Dios Tata Todopoderoso pa permití nos kompartí e mensahe, e bon notisia aki. Anto mi mensahe final na tur ku ta skucha, buska e palabra. Den e palabra bo ta haña tur e bèrdat. E bèrdat lo hasi bo liber. Dus tur lokual ku bo skucha, unda ku bo skuch'é, bai bèk den e palabra, pasobra manera e ruman a menshoná, Satanas a bin pa mata, hòrta i destruí, pero Dios a bin pa duna bida i bida eterno. Amen. Amen. En abundansia. Amen. Aleluya. I, kerido oyente, asina ki nos yega na fin di bo programa, Nos Ke Sa. Nos ta gradisí bo pa bo sintonia i mesora nos ta pasa pa otro programa tan gustá ku ta Médiko Misionero Bio Naturista. Masha masha danki. Maske bida a bira duro, maske tempu a bira skur, maske pueblo ta lamentá, no pèrdè speransa. Maske ta poko t'esnan ku a keda. I e nubia a disparsé. Maske a dòkter a baha kabes, no pèrdè speransa. No pèrdè speransa, pasobra leu ayá un lus ta aserká. Kerido oyente, Dios bendiciona bo. Bo ta den e programa Medico Misionero Bio Naturista y awe nos tin bon noticia pa bo. Meneer, bo ta mira ya cu Dios ta bon. Dios a pone su matanan cu ta medicina pa nos. Ya, i esaki ta mustra ku Dios ta kèr pa nos te awe den aña 2026. Ya, for di prinsipio di mundu, ora Dios a krea mundu, el a hinka e promé hendenan, su yunan stimá, Adam ku Eva, den paraiso. Den e hòfi kaminda tin e frutanan, e bèrduranan, e yerbanan. El a bisa nan kome esakinan i nunka bosan lo bira malu, pasobra den nan tin vitamina, tin mineralnan, kosnan ku ta bon pa bosnan kurpa pa mantené bosnan saludabel. I te awe nos ta mira kon usando e suplementonan, e yerbanan, e bèrduranan, ya, kon hende ta risibí nan salú bèk, kon hende, ya, ta drecha nan kurpa bèk, ya. Anto malesanan manera tur sorto di malesa e suplementonan aki ta empoderá bo kuné, ta yuda bo kuné, ta apoyá bo kuné, sostené bo kuné, ya. Malesanan di suku, preshon haltu, kolesteròl, ya, artritis, reumatismo, stoma, tripa, kabes, mente, tur kos, ya, djentenan, boka, ya, tur kos, bo pianan, bo rudianan, ya, tur esakinan, ya, e yerbanan di Dios ta yuda nos kuné. I awe nos tin testimonio tambe, ya, kon un batata di Dios, un batata ku nos ta kome, ya, ora bo ferment'é, Bon, esaki ta un batata spesial, si, esaki ta un batata blanku blanku ku ta krese na Peru, ya, e yama tokosh, e indjannan ta us'el. Ora bo ferment'é, e ta bira antibiotika natural. Anto skucha ke ta hasi, e ta masha bon mes, ya, e ta drecha bo tripa. Hendenan ku tin problema tambe ku stoma, stoma ku ta zuur, zuur ku ta bin ariba, ya, stoma ku ta tin bakteria den dje, bakteria den tripa, zuur den stoma, kramp den stoma, gas den stoma, gas den tripa, ya. E antibiotika aki tokosh e ta drecha bo mes ora. Skucha un testimonio aki. Bon dia, saludos oyentesnan. Mi ta na Bio Naturista. Mi a cumpra tokosha ta nan pasobra mi tabata tin un cos den mi garganta cu tabata gewoon haci mi desespera. Mi a bini aki nan, mi a splica nan ki mi ta sinti, nan a bende mi tokosh. Esey ta algo di batata, un antibiotica. M'a bebele, m'a ba kumpr'é mèrdia, m'a bai kas kuné, anochi m'a bebele, pa meinta, san pè. Mi no a sinti nada mas te ku dia djawe. Mi ta. Batende e lus dele sampè e no sinti nada mas te ku dia di awe. Ya, algu ta ta molesti'é den su garganta. Nos tin un testimonio mas di Tokosh. Bon dia bon dia mi ta un meneer ku ta sufri di tripa ta bai afsanger a bai dokter mi no kere kla ku dokter ora mi a yega na dio naturista mi a haña un tokosh ku a yuda mi den tres dia mi a solushona e problema ku mi a yega hopi leu ke mi no ta bai afsanger mas mi ta masha kontento ku dio naturista. Amen. Ba tendele, e meneer aki tin problema ku su tripanan paden, e ta sangra paden. E bisa bo, mi bai dokter, diferente dokternan por yuda mi, pero e tokòsh a yud'é den tres dia stòp e bludumentu paden. I kerido oyente, pa hendenan tambe ku tin problema ku tripa, bionaturista, ya. Ta ofresé bo e mihó suplemento pa tripa, ya, no pa pa tripa, nan despensa pa nir, e mihó suplemento pa nir, ya, Kòrsou ta hopi kontentu kuné, pasobra e ta drecha funshon di bo nir, asta pa hendenan ku tin un nir so tambe, ya, e ta limpia bo kurpa, saka tur tóksiko, tur veneno for di bo kurpa. Ya, e yama Ren. Masha masha gusta mi esei ta. E ta bai mene pan kayente. Tur hende ta papia di dje aki na Kòrsou. Ya, si bo tin mester un produkto pa yuda bo nir, a yega unu ku yama Ren. Esaki ta esun. Di uña di gato, e líkido. Wèl, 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 e pro. Mi ke duna un testimonio. Ja, un, un, un momento asina. Nos ta bai duna bo e testimonio aki di Ren. Ja, tremendamente bon. Especialmente pa hende su nir. E ta bai manera pan kayente, kerido rumannan. Hopi hende ta us'el, un boka ta bisa otro kon bon e ta, i aktualmente e ta bai manera pan kayente. Ya, su nòmber ta Ren. Manera bo ta skibi kore na hulandes, awèl, asina ei. Skuch'el. Bon dia bon dia mi rumannan tur mi ke konta boso un bèrdat ku a pasa ku mi kos di dos siman mi ta tin problema ku piedra na nir mi ta sa ki mi hasi dòkternan na mi tur sorti remedi pa mi usa pa pasa doló doló ta bai te dia maña sa e produkto di natural ki red di bio naturalista ta yuda sin fin un tapa mi bebe mi ta gaña usa rumannan un tapa mi bebe den menos ku mei ora. Tur doló a bai fe dia ma mi ta us'é, awor ku tin un siman, mi no tin niun doló mas, mi rumannan. Si bo san tin problema ku piedra na nir un kaminda piedra den kurpa, wak e produkto Rennekin na Bionaturalista, bo san sa bo san ta solushoná di bo san problema. No ta propaganda mi ta hasi p'e loka, ta e bèrdat mi ta konta bo san, pasobra mi ta kere den e produkto, mi ta kere den e loka. E Gerda Today sumamente kontentu ku e produktonan di Bionaturista a kanta un kantika pa Dios awe meinta. Ya. Mi bida ta entregá. Na Dios, su guia ta lusa mi caminda. Mi sa mi no ta mi so, p'esei mi curason tin su pas. Bionaturista. Hopi hende ku ke sa unda bionaturista ta keda, e ta keda Si? Ok. E ta keda na Rio Canario, nèt patras di Vandis Chikitu na Rio Canario. E orario ta di nuebe or pa mitar di unu. Despues nos ta tuma un pausa, e ta habri dos or pa seis or. Esei ta di djaluna te ku djaweps. So, awe ta djabièrnè, sí, nos a sera sinku or. Tur djabièrnè, djabièrnè so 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 nos a sera sinku or. Awor ei nos tabata kere introdusí e sitrato de magnesio. E sitrato de magnesio ta Ta un suplemento ku nos dòkternan na Peru ta rekomendá asina tantu ku e hendenan ta haña masha bon resultado kuné. Ya e tin, si hende ta puntra pa potasio, e tin e potasio tambe den dje. E ta masha bon pa osteoporosis, artrosis, artritis, e ta laga bo drumi bon. Masha bon tambe pa e hendenan ku tin e temblamentu. Ya sea e temblamentu so e por bai den direkshon di e Parkinson, sí, ante ora e ta relahá múskulo tambe, tremendamente bon, laga bo bai af bon tambe. Esei ta e sitrato de magnesio di Bionaturista. Kòrda ku na Bionaturista nos tin tur kos manera nos ta bisa di kabes te pia, pia te kabes i spesialmente tambe pa muchanan tambe nos tin suplimentonan masha masha bon mes. Nos tin e power shake pa mucha, si e power shake pa mucha ku Hopi bia mayornan of e maestronan na skol ta bisa si e mucha ta bon, pero e mucha e konsentrashon si ta lag'el na kaya. Pues anto e bionaturista di e power shake masha masha dushi mes pa un preis chikito asina spesial pa e mucha, fuera ku e ta duna e mucha bon konsentrashon, ku e por hasi su lèsnan bon. Sí, ke mucha ta super druk tambe, nos tur sa kon tin ora e muchanan por ta, e ta kalmele, laga e keda rustig pa asina e por konsentrá i tambe e ta masha bon pa su kabei, su wesonan, su djentenan, pa su su sistema inmunológiko, pone pa e mucha tampoko no haña verkoud, e no ta haña grip i tambe Asta e ta kontrolá kolesteròl di e mucha. Esei bin busk'el aya na Bionaturista, e empake ta masha cute mes ku e mucha por sigui hus'é pa sea pone pèn e mucha muhé ta hus'el pa pone kosnan di kabei masha cute mes. Bionaturista, Rio Canario, den kurason di Rio Canario i nan bo ta haña e power shake pa mucha. Ku masha bon vitamina den dje. Sí, ok. Anto nos tin hopi testimonio ta kua nos te pasa be. Pasobra nos tin di wela, aha, nos tin di di tata i tambe nos tin dje mucha mes mes. Sí, danki Gerda. Sí, na ordo. Sí, sinta bo ya. Maxi por djuna mi hopi energia i forsa pa mi da mi toetsnan i mi proefwerknan na skol i e ta dopi dushi. Esta cute no? Esta cute no? Bon ta haña gana di cumpra uno pa bo yu? Ya? Tende ke e mucha mes ta bisa aki di Maxi Punch. Scucha. Maxi por djuna mi hopi energia I forsa pa mi da mi toetsnan i mi proefwerknan na skol i e ta dopi dushi. Amen kerido oyente, masha masha bon mes Maxi Punch. I e ta pa tur edat no. Si buskele awe mes na Bionaturista, Bionaturista ta situa na Rio Canario, pega pega ku e pompi gasolin di Vandis. Ya, ora bo ta riba e parkeerplaats dje pompi gasolin dis rèk bo man tiki asina ke kasi kasi bo por bishi ku bia na turista. Nos ta na Rio Canario, na Rio Canario weg number shete, ya, den e unit 36. Ya, nos ta pegá pegá ku Prins Bernhard Kleuterschool. E ta nos bisiña na man drechi i na man robes tin un iglesia, ya, tin un kapsalon, tin un spa, ya. Den e kaye kaminanti tin e restaurant tambe ku ta bende kuminda di Jamaikiño, restaurant kuminda Sürnam, ya, einan. Bio na turista, nos ta bri fo'i nuebe or di meinta te ku mitar i un di merdia i nos ta habri bek dos or pa sinku or djatardi. Awe nos ta sera sinku or, pues bai awor aki mes, ya, ta trankil, bo ta yega kumpra bo kosnan, ya. I. Nos tin tambe pa bo mas testimonio. Esaki ta di e vari pa hendenan ku tin mal sirkulashon di sanger, ardunan ku ta blòkiá. Si bo pia ta kue kramp ruman, pia ta kue djaka, òf pia ta hincha, òf bo pia ta kima, òf bo dedenan ta bira dof. Si bo tin algun di e síntomanan aki, probablemente bo tin mal sirkulashon. Ya, hopi hende ta bisa, nan ta bai dòkter, dòkter bisa nan no tin nada, nan tin tur e síntomanan aki, dòkter ta bisa mi ta mira nada. Ya, pero nos ta bisa bo ku si bo tin e síntomanan aki, 99 por shento bo tin mal sirkulashon di sanger. Ya, anto skucha e testimonio aki. Ya, asta ya si bo tin dolónan den bo pia tambe, bo tin doló, ya, anto esaki ta mal sirkulashon di sanger. Skucha e testimonio. Bon tardi oyentesnan. Mi tabata un persona ku ta tin hopi dolor di pia. Kram ta sufri mi si mi hasi mi hopi dolor di dia nochi mi no por a kana. A konsehá mi pa kumpra e sumento kòmò Vari. Vari a yuda mi bon. Mi tin tres luna tur zele, mi n'tin kram mas, mi no tin na mi ta kana, mi ta move kon ku mi ke. Awor aki a kuminsá ta kore tambe, so mi ta por a kore. Hopi bon. Dios bendishoná bosan. Amen. Bo a skuch'el, kerido rumannan. E meneer no por i kana. Ya. Pasobra tin mal sirkulashon di sanger. Pia ta kue kram, pia ta hincha, pia dede ta bira doof, dede man ta bira doof, pia ta kue djaka, pia ta bira pretu. Ya. Esakinan tur ta sintomanan di mal sirkulashon di sanger i ta vari, vari so. Ya. Ta drecha bo bek. Manera manera ke bisa, mi ta por i kana. Awor a kuminsá kana i asta kore. Anto den un dia esaki a sosodé, kerido rumannan. Busk'el awe mes. Vari ta masha hopi miles i miles ta wòrdu bendí. Di vari masha bon mester ta. I nos tin tambe kerido rumannan pa hendenan ya ku tin problema ku tripa ya tripa será skucha e testimonio aki si bo tin tripa será. Bon dia, bon dia oyentenan. Mi ta un mayor di un hoben di 23 aña di edat. Antombra mi kier a trese un testimonio ku mi yu muhé eigenlijk tabata tin hopi problema pa bai af. E tabata tin tin bes un siman te ku dies dia sin por bai af. Tin ora mi ta tin ku bai emergency room kuné peña flit pa e por bai af. Pero for na momento ku mi a bini na Bionaturista e produkto Colax el a yuda mi yu muhé inmensamente. Bo a skuch'é? Colax a yuda su yu inmensamente ke no tin mester di bai flit mas. E no tin mester di keda dianan sin por bai af mas. E tin mester di forsa ora e ta bai af mas. Awor e ta bai af tur dia. Colax ta e suplemento ku bo tin mester pa tur lokual ku ta problemanan ku tripa. Tambe e ta lubriká bo tripa. E ta laga bo tripa kuminsá traha bon bèk. E tin vitamina pa tripa tambe den dje. Tambe e por fungi komo un un laksante, komo un purgashi tambe e por fungi, ya. Anto e ta limpia bo tripanan limpi limpi. Busk'el, kerido oyente, pasobra ta importante pa bo por bai af tur dia i pa bo tripanan ta limpi i ku nan ta funshoná zetá. Bo tin problema ku tripa? Esaki ta e solushon. Bin busk'é na Bionaturista. Bionaturista ta situá na Rio Canario. Ya, bo tienda di salú humilde, chikitu asina aki den huki ei. Enanan bo ta haña e yerbanan di Dios. Pasobra nos ta den orashon konstantemente. Ya, Bionaturista ta situá na Rio Canario, pegá ku e pòmp di gasolin chikitu di Vandis. Ya. Nos ta bri for di. Nuebe or di meinta te ku mitar i un di merdia i di dos or pa sinku or djatardi. Pasa ora ki mes bo ta haña tur kos, suplementonan, ya, pa asuntunan di kurason, kurason, tur esakinan nos tin pa selebre, pa hende ku ta lubidá, pa hendenan ku problema ku doló di lomba, pa hendenan ku ke biba balansá, bo tin evenwichtstoornis, ya, hendenan ku no por drumi bon anochi, hendenan ku tin problema ku wowo, a, un suplemento pa katarata, kita katarata, ya, tambe multivitamina pa hasi bo fuerte. Tambe nos tin pa bo jointsnan, bo jointsnan, bo wesunan, bo artikulashonnan, pa stoma, ya, tambe pa bo sistema digestivo, si bo no ta kome bon, kuminda no ta baha, bo tin falta di apetit. Tambe nos tin pa kamu kamu, pa respirashon, halamente rosea, e propòl pa saka slijm, ya, pa hendenan ku tin tosamentu ku no ke bai. Ya, tur esakinan, kerido oyente, bo ta haña na Bio Naturista, ya. Anto tambe nos tin pa limpia sanger, limpia igra, limpia nir, tripa, ya, un detox kompleto. Tur esakinan bo ta haña na Bio Naturista. Kòrda riba e kabayeronan pa nan prostat. Bo tin problema ku prostat. Ya, Bionaturista tin e solushon pa bo pa tur variashon, ya, di prostat, ya, PSA haltu, prostat hinchá, inflamá, tur esakinan Bionaturista tin pa bo, kerido oyente. Ya, pasa na Bionaturista awor aki mes, bo tienda di salú konfiabel kaminda e Spiritu Santu di Dios ta. Nos ta pidi Dios pa bendishoná bo, nos ta pidi Dios pa sana bo. Nos ta pidi Dios pa salba bo, ya. Nos ta yama bo danki pa cumpra cerca Bionaturista, danki pa e confiansa cu bo ta buta den nos, si, y nos ta pidi bo sigui pa pasa e palabra, ya, si abo a wordo sana na Bionaturista, nos ta pidi bo comparti e testimonio cu otronan, manda nan Bionaturista pasobra einan bo sa bo ta haña productonan certifica di ISO. Ya, directamente for di Peru, shen por shento natural di e miho biologo na mundu, Blas Selva, bionaturista, ta gradici bo awe meinta y ta invita bo pa pasa awor aki mes, ya, na Bionaturista. Danki, nos ta yama bo, ya, corda pasa awe mes pasobra mañan cu Dios ke djasabra ta cera y djadomingo tambe ta cera, quiere decir, Pasa bo kumpra bo produktonan awe mes, modo ku bo sa den wikènt aki bo tin tur bo produktonan huntu ku bo. I pa nos kabayeronan tambe, kòrda riba e Men 3X pa e libido, pa e potensia, ya. Men 3X e mihó suplemento, ya, mihó vitamina pa hende hòmber na mundu, ya, pasobra e ta puramente natural. I asina aki nos a yega na fin di bo programa. Médico misionero bionaturista gradiciendo bo pa bo sintonia amabel y nos invita bo pa sigui cu e grandioso programacion cu ta bay continua awor ya, un programa di musica masha bunita ya, masha agradabel cu ta duna bo un bon animo. Awe meinta presenta pa nos amiga y colega señora Marjorie Noor. Manera e so por, naturalmente. Pasa un felis dia. Chau chau. Keda den sintonia. E programa di Marjorie Noor ta e kuminsá awor. Disconan bunita secular y despues nos ta finalisa cu nos bunita gospelnan. Pa mi Marjorie Noor ta un real placer di tra pa abo awe mainta. Laga nos ban brasa otro un tiki. Mm, mi tin gana di un brasa aki. Sí, ban habri nos mannan hanchu, hanchu, sí. Asina no worry, ken ta wak bo yu. Mm, mm. Anto si tin un hende banda e boy ku bo tin gana di pidi e pordon, despensa, òf bis'é ku bo stim'é, yu hal'é seka bo. Primi un tiki, bras'é, bras'é. Laga nos bai brasa otro, sí. Nos ta abri nos mannan hanchu i despues nos ta krus'é nos dilanti, anto nos ta primi duru, dushi asina aki. Danki pa kada un brasa ku mi a haña awe mainta. Danki, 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 danki ku bo ta den sintonia. Mi ta spera ku lo bo gosa di e programa aki awe mainta. Pa mi ta un honor i placer manera mi a bisa bo i nos ta ban kuminsá mesora. Mesora nos ta ban kuminsá ku kansionnan bunita, kansionnan ku ta pone nos rekordá. Pa bosnan, Corrie en de Rekels, Huilen is voor jou te laat. Huilen is voor jou te laat, ik kom niet meer. Wacht maar niet op mij, het is de laatste keer. Dat je mij bedrogen hebt, het is te laat. Want mijn liefde voor jou, dat is nu toch enkel haat. Alles wat ik had, gaf ik aan jou alleen. Maar je ging toch steeds weer naar die ander heen. Nooit kom ik nog terug bij jou zoals weleer. Huilen is nu voor jou te laat, nee ik kom niet meer. Ik hoop dat jij gelukkig met die ander bent. Ik heb die mooie uren ook met jou gekend. Maar eens dan komt de dag voor haar net als voor mij. Want wat jij liefde noemt, dat gaat ineens voorbij. Alles wat ik had, gaf ik aan jou alleen. Maar je ging toch steeds weer naar die ander heen. Nooit kom ik nog terug bij jou zoals weleer. Huilen is nu voor jou te laat, nee ik kom niet meer. Huilen is nu voor jou te laat, nee ik kom niet meer. Huilen is nu voor jou te laat. Ik, ik kom niet meer. I nos ta sigui ku Armando Manzanero, Llévatela. Llévatela. Si al fin y al cabo piensa mucho en ti, por la forma en que te mira, comprendí que olvidó todas las cosas que le di. Oye, llévatela. Pero tienes que quererla como yo. Es un poco caprichosa, por momentos es celosa. Y otras veces cariñosa. Hace tiempo que me está fingiendo, no me está diciendo ninguna verdad. Mis amores se han ido muriendo, seguir insistiendo sería mi maldad. Ay, llévatela. Y si es cierto que le tienes mucho amor, eso hará que no le encuentres ni un error. Vivirás agradecido a su calor. Olvidaba decirte, si al querer decir tu nombre, pronuncia el de otro hombre así, le pasó conmigo, por eso vamos amigo, te suplico la lleves por el bien de los tres. Mis amores se han ido muriendo. Seguir insistiendo sería mi maldad. Pero llévatela. Y si es cierto que le tienes mucho amor, eso hará que no le encuentres ni un error. Vivirás agradecido a su calor. Y olvidaba decirte, si al querer decir tu nombre, pronuncia el de otro hombre, igual le pasó conmigo. Por eso, vamos mi amigo, te suplico la lleves para el bien de los tres. Por el bien de los seis, Por el bien de los por el bien de los diez del país. Y despues di Armando Manzanero ku Llévatela, laga nos ban skucha di Wilson Pickett, In the Midnight Hour. I'm gonna wait till the midnight hour. That's when my love comes tumbling down. I'm gonna wait till the midnight hour when there's no one else around. I'm Awe mi tabata pensando. Mi tabata pensando di e mal kustumber ku nos komo ser humano tin di balorá algu solamente ora e no t'ei. Nos ta balorá plaka ora nos no tin'é, nos ta balorá tempu ora nos ta muriendo, nos ta balorá nos famia ora nos pèrd'é, nos ta balorá friu ora ta hasi kalor i nos ke pa ta kalor ora ta hasi friu. E úniko momentu ku nos no ta posponé bida pa despues ta ora nos haña un sla bòi fa. Nos ta biba di rekuerdonan di pasado i nos ta anhelá un futuro ku nos ni sa ku nos lo alkansá. Mientrastantu nos ta sufri e aworakí manera kos ku ta den un prizon sin salida nos ta. Nos ta keha di nos yunan chikí i despues ora nan krese nos ta deseá ku nan ta chikí atrobe. Nos ta biba diskutiendo ku nos mayornan i despues ora nan muri nos ta anhelá ku tur nos ser pa nos por a bèk e tempu un poko djis pa nos haña un brasa mas di nan. Nos ta keha di tur kos ku nos no tin i nos ta lubidá di disfrutá di tur e kosnan ku sí nos tin. Ayera a pasa kaba i e futuro ta insigur. E úniko kos ku nos tin ku hasi ta biba aki i aworakí i planta e mihó ku nos tin, konfiando ku despues nos lo kosechá lo mihó. Pakiko warda pa bisa Mi stima bo? Dikon no lucha awe pa lokenan ku bo ta deseá? Pakiko spar i warda sonrisanan, brasanan i sunchinan? Dikon no pidi pordon? Nunka nos ta kere ku tempu lo kaba laga nos te ora ke kaba. Nunka nos ta kere ku nos por pèrdè algu te ora nos pèrd'é. Nunka nos ta kere ku nos ta muri te ora nos ta muriendo. Dikon no disfrutá di e solo ora ke ta briyando? Dikon no laga awaseru mua nos miéntras e ta kayendo? Dikon no hari ora nos ta felis i yora ora nos ta sufriendo? Sufri tambe ta biba. Si un kos ta hasi bo doló, tambe ta un señal ku bo por sinti. Sinti ainda ta señal ku bo tin speransa. No laga te ora bo haña sa ku bo ta bai muri pa bo kuminsá biba. Bida ta esaki, awe i aworakí. Pasado a pasa kaba i futuro ta un ilushon. No, tú no puedes dejar de adorarme, porque sabes que Dios ya sabrá castigarte si rompes tu promesa de amor. No, no puedes olvidarme, porque dentro de tu alma tan solo hay una imagen y esa imagen soy yo. Tú juraste ante un altar en confesión que jamás me olvidarías y hoy pretendes romper tus juramentos dejándome sin ti. No, tú no puedes dejar de adorarme, porque sabes que Dios ya sabrá castigarte si rompes tu promesa de amor. La la la, bum bum bum, la la la, bum bum bum. dentro de tu alma tan solo hay una imagen y esa imagen soy yo. Tú juraste ante un altar en confesión que jamás me olvidarías y hoy pretendes romper tus juramentos dejándome sin ti. Ay, no, tú no puedes dejar de adorarme porque sabes que Dios ya sabrá castigarte si rompes tu promesa de amor, tu promesa de amor. I nos ta sigui, nos ta sigui ku Oh Love is the Thing That Burns Inside. Ban skuch'é. Stop the music. It burns inside. Oh, love is a thing that burns inside. If you should ever let it pass you by. Oh, love is to cherish and to hold. And never, oh, never, never, oh, let it go. For rain will never, ever pass you away again. So hold on to love, my friend, and never, never let it go. Oh, love is to be within your heart, and never, oh, never, never, oh, let it part. For rain will never, ever pass you away again. So hold on to love, my friend. Never, never let it go. Oh, love is a thing that burns inside. If you should ever let it pass you by. Oh, love is to be within your heart. And I said, baby, never, oh no, never, ever let it part. For rain will never, ever pass you away again. So hold on to love, my friend, and never, never let it go. Oh, love, sweet love. Oh, love, sweet love. Oh, love, sweet love. Raúl Marrero, sabrás que ya no me quieras. Ki ora bo ta esei kos ei? Skucha músika aki anto bo ta sa ki ora. Sabrás que no me quieres cuando vayas con otro a los mismos lugares que una vez te enseñé. Sabrás que no me quieres cuando no sientas asco de que alguno te bese como yo te besé. Cuando te digan cosas que te parezcan nuevas. cuando brillen tus ojos, cuando el reloj no veas, cuando estén otras manos donde puse las mías y tú no tengas fuerzas para decir son frías. Entonces ya lo sabes, el amor ya se fue. Puedes irte tranquila a los mismos lugares que una vez te enseñé. Cuando te digan cosas que te parezcan nuevas, cuando brillen tus ojos, cuando el reloj no veas, cuando estén otras manos donde puse las mías y tú no tengas fuerzas para decir son frías. Entonces ya lo sabes, el amor ya se fue. Puedes irte tranquila a los mismos lugares que una vez te enseñé. Bonita canción, ¿no? Cuando te digan cosas que te parezcan nuevas. Ora ku nan bisa bo kosnan ku ta bo sa ku ta pone bo bisa, oh wow, nunka mi tende un kos bunita asina bisa. Of ora nan sunchi bo anto bo no ta kòrda riba niun otro hende ku ta esun ku ta sunchi bo. E ora ei, e ora ei bo ta sa ku e kos ku bo tabata tin aya ya se fue. Uhum. Bo ta sa ku e kos ei a kaba. Laga nos ban sigui ku un tremendísimo kansion, Tears on My Pillow. I can't take it. I'm so lonely. Gee, I need you so. I can't take it. Oh, I wonder why you had to go. But baby, every night I wake up crying. Tears on my pillow and pain in my heart. You on my mind. I remember all the good times that we had before. Oh, I remember. And now my heart, my very soul cries out for more. But baby, all your love for me is dying. Tears on my pillow, pain in my heart, you on my mind. I'll always remember that day you promised to love me. You said you'd love me to the very end. And I'll never forget, I'll never forget when you walked away from me. You walked out of my life with my very best friend. Oh, baby, every night I wake up crying. Tears on my pillow and pain in my heart, and you on my mind. Yeah, tears. I've got tears on my pillow, pain in my heart, and you on my mind. Y nos ta sigui, nos ta sigui cu Yo Soy Un Barco cu Orlando Contreras. Y dicen que yo soy un barco que tengo que navegar. Que yo soy un barco por las inquietas aguas del mar. Dicen que yo soy un barco que nunca, nunca puedo parar. Dicen que yo soy un barco. No me interesa su comentar. Yo soy un barco que tengo que navegar por las inquietas aguas del ancho mar. Soy una nube que nadie me puede atar y el que lo intenta sube y tiene que bajar. Yo canto porque cantar es bueno y bailo porque bailar es mejor. El mundo no es más que un gran y yo nunca casi bajo el telón. Yo quiero porque querer me gusta y engaño cuando me engañan a mí. Trabajo porque no hay más remedio, pero al trabajar me siento infeliz. Yo siento porque sentirme inspira y olvido pues para qué recordar amores que tuve muchos en mi vida, pero en ninguno me pude anclar. Yeah. Yo sufro porque sufrir me enseñé y lloro porque llorar me hace bien. Después que se acaba la novela, me río de lo que no pudo ser. Yo sueño porque soñar me eleva y paro porque no quiero seguir tratando de averiguar se enreda la rueda y el hilo del porvenir. Yo siento porque sentirme inspira y olvido pues para qué recordar amores que tuve muchos en mi vida, pero en ninguno me pude anclar. Yo soy un barco que tengo que navegar con las inquietas aguas del ancho mar. Soy una nube que nadie me puede atar y el que lo intenta sube y tiene que bajar. Y dicen que yo soy un barco con las inquietas aguas del mar. Y dicen que yo soy un barco y nunca, nunca puedo parar. Y dicen que yo soy un barco. No me interesa su comentar. Y dicen que yo soy un barco. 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 Kenny Rogers ta bisa You Decorated My Life. All my life was a paper. Once plain, pure, and white. Till you moved with your pen, changing moods now and then, till the balance was right. Then you added some music. Every note was in place. And anybody could see all the changes in me by the look on my face. And you decorated my life, created a world where dreams are a part. And you decorated my life by painting your love all over my heart. You decorated my life. Like a rhyme with no reason in an unfinished song. There was no harmony, life meant nothing to me until you came along and brought out the colors. What a gentle surprise. Now I'm able to see all the things life can be shining soft in your eyes. And you decorated my life, created a world where dreams are a part. And you decorated my life by painting your love all over my heart. You decorated my life. I nos ta sigui ku My Elusive Dreams ku Tom Jones. You followed me to Texas. You followed me to Utah. We didn't find it there, so we moved on. You went with me to Alabama. Things look good in Birmingham. Didn't find it there, so we moved on. I know you're tired of following my elusive dreams and schemes, for they're only fleeting things, my elusive dreams. You had my child in Memphis. Then I heard of work in Nashville. Didn't find it there, so we moved on. To a small farm in Nebraska, to a gold mine in Alaska. We didn't find it there, so we moved on. Now we've left Alaska because there was no gold mine. But this time, only two of us moves on. And now all we have is each other and a little memory to cling to. And still you won't let me go on alone. I know you're tired of following my elusive dreams and schemes, for they're only fleeting things. My elusive dreams, for they're only fleeting things. My elusive dreams. My Elusive Dreams, esei tabata ku Tom Jones. I natural un saludo na tur mi dushi oyentenan ku tur djamarsu i djabièrnè ta disidí ku nan ta skucha Radio Delta pa nan skucha abo ta absolutamente úniko. Manera bo a komprondé kaba? Hm, sí, loke bo a komprondé ta asina mes. I doble R no por keda afó, no. Doble R mester te. Un kas, dos bas. keda keda, tur kaminda ta bai. Doble realmente semper ta keda doble. Masha dushi mes. Nos a ta trece recuerdosnan asina grato. Masha masha dushi mes pa bo scucha Doble R. Ban sigui cu Frans en Monique cu Hey Monique. Hallo, met Monique. Hey Monique, mag ik mami even spreken? Nee, papi, dat gaat nu niet. Want ze staat in de keuken en ze maakt voor ons tweetjes het eten klaar. Oh, zeg me alsjeblieft, hoe is het met jou en haar? Oh, papa, mama huilt bijna de hele nacht. En daar kan ik bijna niet van slapen.